Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Озгъан ыйыкъда болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха айтып билдирирге излейбиз. Бютеу къралыбыздача бизни республикада да джигитлени байрам кюнлерин республиканы филармонияны кенг залында белгиледиле. Республиканы башчысы Темрезованы Рашидни атындан Къуран окъуудан конкурсда хорлагъанлагъа хаджиликге барыргъа путёвкала берилди. Республиканы ара библиотеканы къуллукъчусу Хапчаланы Тамараны «Мастера искусств КЧР» деген китабыны презентациясы болду. Халкъыбызны «Къартлыкъгъа дери джашагъыз» деген нарт сёзюн бюгюн кёзюбюз бла кёре, Акъбайланы Пазилатха 95 джыл толгъанын белгиледиле. Озгъан кюнледе Россия Федерацияны Президенти Владимир Владимирович Путин Пятигорск шахарда «Машук» деп билим берген организацияны аралыгъыны ишине къарап, джаш адамланы джашаугъа керекли джангы проектле, санагъатла бла шагъырей болгъанды. Аланы арасында Мара аягъында орта школну тогъузунчу классны сохтасы Борлакъланы Асланны проектине эс бёлгенди. Аны иги окъугъанын, олимпиадада хорламлы болгъанын, спорт бла кюрешгенин, окъууун бошаса да хирург болуп, адамланы саулукъларын багъаргъа мурат этгенин юлгюге тутуп чертгенди. Аны тышында да бюгюнлюкде джашау болумну игилендирир джанындан кюрешгенин джаратханды. Алай бла келлик заманны къралыбызны тамблагъы адамлары ма быллай сагъышла этерге кереклисин айтханды Россия Федерацияны Президенти. Джыл сайын да декабрны 9-унда бютеу къралыбызны регионларында, шахарларында кибик, бизни республикада да джигитлени кюнлерин белгиледиле. Бизни республиканы аралыгъы филармонияны мекямында Къарачай-Черкесияны джаш тёлюсю къурап уллу джыйылыу болду. Бери республиканы ичинде джашагъан къазауатны ветеранлары, кёп джылланы къралыбызны чеклерин сакълай аскер къуллукъларын тындырып къайтхан адамла, башха шахарладан, элледен къонакъла да келген элле. Филармонияны кенг залында джаш адамла аскерчиликни юсюнден выставкалагъа, Уллу Ата джурт къазауатдан суратлагъа къарадыла. Аны бла къалмай, бюгюнлюкде джангы аскер сауутланы да кёргюздюле. Черкесск шахарны биринчи номерли къараул постуну сабийлери ветеранлагъа хар къуру да болушханлай турадыла. Для нас герои — это люди, которые вносят вклад в развитие нашей страны, помогают, защищают Родину, помогают на передовой. Также мы храним память о героях Отечества. Мы постоянно о них помним, храним. Для нас это священный день, мы храним память о нём, мы помним о наших героях, вспоминаем о ним. Также хочу, чтобы мои сверстники тоже помнили и не забывали. Бюгюнлюкде республиканы школларында джаш адамланы патриотлукъгъа юретиу джаны бла дерсле болгъанлай турадыла. Школлада юнармиячыла бардыла. Ала хар къуру да аскерчиликни юсю бла конкурслагъа къошулуп, юрениулени бардырадыла. Волонтёр ишлени этедиле. Къартлагъа, ауругъанлагъа болушадыла. Спорт эришиулени бардырадыла. Аны тышында да уллула бла бирге Украинада бара тургъан спецоперацияны аскерчилерине аш-суу бла джылы кийимле джыйып берирге уллулагъа болушханлай турадыла. Филармониягъа келген ветеранланы аллында кеслерини кючлери бла этилген концертни сабийле кёргюздюле, тепседиле, джырладыла. Тотчаланы Ахмат, Артур Мыкъсы, Виктория Карпенко, «Джангылыкъла». Кёп джылланы «Территория милосердия» деген сууаплыкъ ишни бардыргъан организацияны волонтёру болуп ишлеп тургъан Байрамукъланы Юраны джашы Русланны Россия Федерацияны Президенти Владимир Путин «За бескорыстный вклад в организацию общероссийской акции взаимопомощи „Мы вместе!“ деп аталгъан алтын медаль бла саугъалагъанды. Джашауда къыйынлыкъгъа тюшген адамлагъа болушлукъ этгенден уллу сууаплыкъ иш болмаз деп кёлюбюзге келеди. Аллай джумушакъ джюрекли, джарсыулагъа тюшген адамлагъа болушлукъ этген адамланы бири да Байрамукъланы Юрийни джашы Русланды. Ол гитчелигинден да бизни миллетибизни кёп къыйынлыкъ кёргенин билген, аурууладан, чырмауладан, джарсыгъанладан да адамлагъа къартды, джашды, сабийди деп къарамай, къолундан келгенча болушлукъ этгенлей тургъан джашланы бириди. Ма анга толу шагъатлыкъ этеди волонтёрланы кюнюнде анга берилген махтаула республиканы правительствосундан, парламенти депутатларындан юсюреу къагъытла, грамотала да. Бу кюнледе уа Россияны президенти Владимир Путинни саугъасы «За бескорыстный труд и акцию „Мы вместе!“ деген алтын медалына тыйыншлы болгъанды. Моя главная задача, наверное, делать детям радость. Провожу им благотворительные мероприятия, концерты. Мы ездим к ним в детские дома с подарками и стараемся их как-то им подарить тепло, радость. Хотелось, чтобы побольше таких было людей, отзывчивых у нас в республике. Есть люди такие добрые, отзывчивые, которые привозят свои угощения, подарки привозят, поют, выступают, танцуют. Спасибо и правительству, спасибо организациям, которые стараются. В каждой школе есть волонтёрские отряды, колледжи. Вот мы к ним ездим с подарками. Байрамукъланы Русланны багъалы саугъасы бла биз да алгъышлайбыз, ызы къалын болсун, ишинде уллу джетишимле теджей, саулукъ-эсенлик излейбиз. Чачаланы Ахмат, Малхожев Олег, «Джангылыкъла». Хар джыл сайын да Къарачай-Черкесияны башчысы Темрезланы Рашид муслиманланы арасында Аллахны келамы Къуранны окъууда конкурсну алчыларына хаджиликге Мекка-Мединагъа барыргъа путёвкала береди. Быйыл аллай конкурс Псыж элде ётдю. Андан репортажгъа къарагъыз. Хар джыл сайын да республиканы ичинде Къуранны тикрал, ариу окъуудан муслиманланы арасында конкурс болады. Къарачай-Черкесияны муфтийи Берджиланы Исмаил хаджини башламчылыгъы бла быйыл аллай конкурс Псыж элни джангы межгитинде болду. Бери бютеу республиканы районларыны ара межгитлеринден, шахарлада болгъан конкурслада хорлагъан джашла, къысхача, 50-ден аслам адам келген эди. Аланы арасында Къуранны окъуудан алчыла болуб, юч номинацияда ючеулен республиканы башчысы Темрезланы Рашидни хаджиликге барыудан путёвкалагъа ие болгъандыла. Аланы къайсы бири да Аллаху Тагъаланы келамыны ариу, тюз окъуудан алчы болургъа тырмаша эдиле. Алай а кёбюсюню тажвид окъууда харифлени тауушларын тюз айтыулары къыйын болгъаны себебли даражасы тюше эди. Быйылгъы конкурс Абу Ханифа атлы ислам институтну къурагъан, аны биринчи тамадасы Бостанланы Исмаил хаджиге атала эди. Конкурсну башлай Къарачай-Черкес Республиканы муфтийи Берджиланы Исмаил хаджи: «Быллай ишни уллу магъанасы барды, артыкъ да бек ёсюб келген джаш тёлюге», — деди. Обычно у нас приз бывает тем людям, которые победили, это поездка в хадж. В этом году тоже, иншаллах, попросим главу республики, чтобы он нашим победителям конкурса выделил путёвки в хадж. Берджиланы Исмаил хаджи кёб джылланы Къарачай шахарны межгитини имамы, Орусланы Ахматны Къарачай-Черкесияны аллында ислам динни джайыуда уллу джетишимлеге джетгени ючюн ислам динни уммасыны медалы бла саугъалады. Конкурсха къошулгъанла беш тюрлю номинацияда эришдиле. Къуранны окъугъанланы арасында арабча окъуй билгенле, ислам институтлада, медреселеде окъугъанла да бар эдиле. Тамбийланы Фейсал гитчелигинден башлагъанды арабча окъуб, джюреги сюйюб, Кябагъа барыргъа тырмашыб тургъанды. Бу мероприятиябызны болгъанлы талай джыл да болады. Аллах разы болсун, бизни муфтий Исмаил хаджи Берди улуну буйругъу бла этилиб башланнган эди. Катчиланы Ибрахим хаджи, Аллах джандетли этсин, этиб тургъан эди, Хасан хаджи этиб турду. Ма бюгюн Аллахны буйругъу бла, энди муфтийибизни разылыгъы бла эте турабыз, Аллах кеси джарыкъ бетли этсин. Бу конкурсда участниклери 51 адам бар эдиле. Ала районлада болгъан конкурслада биринчи орун алыб келген адамладыла. Аланы ичлеринден эки-ючюсюнден къалгъан барысы келгендиле, Аллах айтса, Аллах джарыкъ бетли этсин. Аллах кеси сюйген къулларын нёгер этиб, къууаныргъа Аллах насыб этсин. Конкурсха билеклик этген, болушлукъ этген ол муфтийибизни буйругъундан тышында главаны, Темрезов Рашид Борисбеевични эки подарогу бар, саугъасы барды. Ол да хаджиликге бармакъ, путёвкаладыла. Аланы бири профессионал категорияда ким биринчи орун алса, бири анга берликди. Экинчиси первый место алгъанланы ичинде разыгрываться этиб, кимге чёб тюшсе, ол барды, Аллах кеси джарыкъ бетли этсин. Аны тышында башха призледе участвовать этген эки фондубуз барды. Бизни бири духовное управление биргесине ишлеген, ол «Щедрость» деб, экинчиси да «Ансыр» деб. Ала да сомлада, башха саугъалада былайгъа келген адамны бирин да къуру къоймайын, участниклеге бирер саугъа бериб ашырырбыз, Аллах буюрса. Алайды да, Аллах джарыкъ бетле этсин. Барыбыз да Пайгъамбар алейхиссалам хадисин билебиз. «خيركم من تعلم القرآن وعلمه», дейди да. Сизни ичигизде ашхыларыгъыз ким Къураннга юреннген эсе, эм да Къуранны юретген эсе, дейди да. Юретгенлеге да, юренип келип, ма былайда да ёчешиуледе кюреше тургъанлагъа да Аллах разы болсун. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون. عن النبأ العظيم. الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون. ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا. Конкурсда хорлагъанла Тамбийланы Малик, Къараланы Азамат, Байрамукъланы Ислам путёвкаланы алдыла. Къалгъанлагъа да сыйлы саугъала бердиле. Чотчаланы Ахмат, Муков Ринат, «Джангылыкъла». Озгъан кюнледе Байрамукъланы Халиматны атын джюрютген республикан ара библиотеканы къуллукъчусу, кёп джылланы атын махтау бла айтдырып ишлеген Хапчаланы Тамараны «Къарачай-Черкесияны искусстволарыны белгили адамлары» деп аталгъан китапны презентациясы болду. Андан бу репортажгъа къарагъыз. Халкъыбызны фахмулу къызы, Къарачай-Черкесияны халкъ джазыучусу, поэти Байрамукъланы Халиматны атын джюрютген республикан библиотеканы литература бла искусство бёлюмюню тамадасы болуп, эм къыйын ишни бет джарыкъда баджаргъан Хапчаланы Юнюшню къызы Тамараны «Къарачай-Черкесияны искусстволарыны махтаулу къуллукъчулары» деген китабыны презентациясы болду. Тамараны бу ючюнчю эм уллу, эм кёп, 600-ден артыкъ кёп бети болгъан, аны ичинде да 181 культура джарыкълыкъда ишлеген адамланы суратлары бла биографиясы, хапары джазылгъанды. Тамара миллетибизге, школлада окъугъан сабийлеге, билим алгъан джаш тёлюге, студентлеге бек уллу саугъа этгенди. Кёп болмай чыгъаргъанбыз биз «Литературная Карачаево-Черкесия» деп бютеу джазыучуларыбызны, бютеу поэтлерибизни суратларын салып, китап чыгъаргъанбыз. Хар миллетни келечиси келип къарап, кесини джазыучусун табарча болум барды библиотекада бюгюн. Туугъаны, аны китаплары, аны къаллай произведениялары болгъан дегенча. Мен китапны редакторума. Мен мынга непосредственно къатышханма, кёргенме, билеме, ичин да, тышын да. Джыйгъан бир да къыйын эди. Не ючюн десенг, 190 адамны биографиясын, суратын, туугъан джылын, не зат бла белгили болгъанын, барын кёргюзтюр ючюн кёп материал джыяргъа керек эди. 2-3 джылны муну джыйып бошагъандан сора китап этип чыгъарабыз дейбиз да, 50 экземпляр этип чыгъарабыз. 50 аз болады. Ол да кел, ол да кел, библиотекагъа кел, кёргюз, библиотекаларыбыз районлада да барла, элледе да барла. Аланы барына да джазыучула, композиторла, художникле, ол бютеу интеллигенциябыз керек болалла. Грант Владимир Владимирович Путинни грантыды. Северный Кавказда къуру бизге бергенле быллай грантны. Кёп адам участвовать этгенди анга. Биз аны грантын алгъаныбызгъа махтанабыз, къууанабыз. Библиотеканы къуллукъчулары анга бек да, артыкъ да бек къууанып, муну презентациясын этдиле. Аны айтханым, кёргюзтюрге, миллетни джыйып кёргюзтюрге чакъыргъан этдик китапны биринчи чыкъгъан номери бла. Бери только заслуженныйле киргенле. Аланы саны 190 адам болады. Ол кёп затды. Аланы хар бирини этген джумушу, сураты, аланы барын да, барын да муну хазыр этип джазгъан этгенбиз. Танцевальный искусствода тепсеучюле, къобуз согъуучулада къобузчула, артистледе артистлерибиз, къайдам, сурат салыучулада художниклерибиз, аланы барын да бюгюн бизге библиотекагъа келген адам или элде библиотекагъа барлыкъ адам китапны алып, ичинде окъуп, туугъан кюнюн да, джашагъанын да, не зат джумуш этгенин да адамны билирча аллай болум бериледи бу китапны чыкъгъаны. Китапны чыкъгъаныны магъанасы уллуду. Китапны кесин табалмагъан сайтыбызгъа кирип къарап, сайтда окъургъа боллукъду, табаргъа боллукъду, кёрюрге боллукъду барын да. Электрон вариант. Электронный варианты чыгъып турады сайтыбызда. Сайтны аты Государственная национальная библиотека имени Халимат Байрамуковой дединг, исковой немеге задание бергенлейинге ол чыгъарыкъды. Анда бизни изданияларыбыз, китапларыбыз бары да чыгъып туралла. Къысхача айтыргъа, бу миллетни байлыгъыды. Ол байлыкъны тюбю, учу, тюбю джокъду. Аллай бир уллу байлыкъды бу. Ёсюп баргъан джаш тёлюге тамбласында кесини культурасын билликди, къобузчусун билликди, художнигин билликди, композиторун билликди, къайдам, тепсе этиучюсюн билликди, джырчысын билликди. Тамара кеси устазлыкъ институтну айырмагъа бошагъанды. Бюгюнлюкде сабийлеге, джаш адамлагъа миллетибизни культурасын кёлтюрюуде, аны тарихин билиуде да быллай китап бек керекли болгъанын чертип, 3 джылдан кёпню материалларын джыйып кюрешгенди. Хар затха да берилип бармайды президентден грант болуп, ма бу китапны чыгъарыр ючюн президентни гранты келгенди. Бу китапны ичине 180-дан артыкъ адам киргенди. Ол адамла бары да джашауларын бу санат бла, джыр бла, тепсеу бла, къайдам, театр бла байлагъан адамлалла. Адамны не къадар кёп адамы болса, миллетни миллет этген ол болады. Къайда да бизни миллетибиздеги ол белгили адамларыбыз дуниягъа белгили боллукъду. Ол джанындан ол бек уллу ишди. Джазыучуланы аты бла, ма бу саугъабыз бла барыбызны да алгъышлайма. Мындан ары да быллай белгили бир деменгили китапларыбыз чыгъа турса, болгъан миллетлеге да, Къарачаево-Черкесияда джашагъан миллетлеге барына да ол бир иги зат болуп чыгъады. Къуру къарачай болмай да, башха миллетле да бардыла. Бу республиканы ичинде джашагъан бары да кеслерини ол ишлери бла кеслерин танытхандыла. Ала эсибизде да къалырча, ёсюп келген джаш тёлюге да ол юлгю болурча, алагъа къарап, биз да былай болайыкъ дерча, ол мадарыбыз барды, быллай китапларыбыз кёп чыкъса. Библиотекада тинтиу ишле бла кюреше Тамара «Мени ата джуртум» деген халкъла арасы инновацион джангы проектни ишине кирип, конкурсда биринчи дараджалы дипломгъа тыйыншлы болгъаны бла Хапчаланы Тамараны бу китабы Россияны Президентини грант саугъасын алып, уллу тираж бла басмаларгъа эркинлик бергенди. Ол иш керти да бизни республиканы адабиятын, маданиятын да мийик дараджагъа чыгъарып, бютеу миллетлеге кёргюзюрге мадар боллугъун белгили этеди. Библиотекагъа келген джазыучуланы, артистлени, поэтлени, джырчыланы кёзлерин ача, «Къарча» ансамблни эмда «Кавказ» атлы сабий тепсеу ансамбллерини артистлери тепсеп, джырлап, концерт кёргюздюле. Чотчадан Ахмат, Муков Ренат, «Джангылыкъла». Хар элге сый берген аны сыйлы къартларыдыла. Джангы Джёгетей элде джашагъан Акъбайланы Пазилатха 95 джыл толду. Аны элчиле бла бирге Халкечланы Зумрат да алгъышлайды. Талай адам къауум къурап, сууаплыкъ иш, игилик, ашхылыкъ этерге оноулашхандыла. Аны аты Джёгетей ёзен. Сёз ючюн, элде, ёзенде джарсыуу болгъанны джумушуна къарайдыла, онгсузлагъа къол узатадыла, джаш адамланы кюлтюредиле. Къартлагъа сый берген, аланы джокълап алгъышлагъан да аланы бириди. Джангы Джёгетей элде джашагъан Байрамукъланы Акъбайланы Пазилатха бу кюнледе 95 джыл толгъанды. Ёзенчи тири джашланы кючлери бла анга саугъала алып, юйюне бардыла. Ёзенни аты бла сизге алгъышлайбыз. Джёгетей ёзенни адамларындан сизге хурметибиз бла разылыгъыбызны билдиребиз. Аллах иман, саулукъ, насып берсин. Кёлюгюзде, джюрегигизде не ашхы муратларыгъыз бар эсе, бары толсунла. Юйдегигизден, элигизден, миллетигизден къууанып, узакъ ёмюр джашаргъа Аллах буюрсун. Джёгетей ёзен. Амин. Аллах разы болсун деп айтама, Аллах кёп саулукъ берсин. Бизни ичибизде, барыбызны ичинде, элни ичинде кёп джылланы джашар насып Аллах. Ма бу сизге саугъа, таныгъан адамсыз, кючлю таныйбыз барыгъызны да. Кесигизни, къыз тукъумугъузну да, баргъан джеригизни таныйбыз, тюз адамла. Аллах барыгъызгъа Аллах саулукъ берсин. Амин, Аллах. Ма сизни кесигизге Аллах саулукъ, насып берсин. Кесигиз сюйгенча, кесигиз излегенча, юйдегигиз да, юйюгюз да, элигиз да, джамагъатыгъыз да ол болур насып Аллах берсин. Амин, Аллах. Мен адамгъа санап келген эсегиз, кёп джашагъыз, Аллах саулукъ берсин, Аллах чырмасын этсин, не этейим. Къаллай мегерлерим бар эди, бары да кетдиле да, кесими къойдула да кетдиле. Аллахха мадар джокъ, этгенине амал джокъ. Этген муратларыгъызгъа джетип, барыгъыз да толу болуп, къууанып джашаргъа Аллах буюрсун. Аллах разы болсун. Аллах саулукъ берсин. къууанып, этген муратларыгъызгъа джетип, къууанып джашаргъа Аллах буюрсун. Кёп джашагъыз. Сизге да кёп джашагъыз. Къууандыгъызмы, джашла, ма былай келип сизни алгъышлагъанларына? Иги да къууанама, мени адамгъа санап, аллай бир бары да келгенлерине къууандым, барыгъызгъа да, барыгъызгъа да. Мени адамгъа санап келгенигизге сау болугъуз, кёп джашагъыз. Аллах саулукъ берсин, Аллах чырмауус этсин. Къууанып джашаргъа барыгъызгъа да, муратларыгъызгъа джетип, Аллах джетдирсин, амин, Аллах. Кёпню кёрген сыйлы амма Пазилат уллу юйдеги ёсдюргенди, баш билимле да бергенди. Аланы хар бири бирер ишде махтаулу ишлейдиле. Джамагъатха, элге сый келтиргенле, ала ишексиз да бизни сыйлы къартларыбыздыла. Къарт болмагъан джерде берекет да болмайды деген айтыу келеди бурундан да. Алай эсе уа, ма бюгюнлюкде Джангы Джёгетей элде Акъбайланы Паризатха 95 джыл толады. Бюгюн сизге 95 джыл болады. Къаллай юйдегиде ёсгенсиз? Сора эм биринчи соруум сизге: ма 95 джылыгъызда былай ариу, сора окъугъан да этесиз, аны тышында намазыгъызны да этесиз, джюн ишигизни да этесиз. Къайдан тапхансыз аллай бир къарыу? Сора ма бу джылгъа дери ма былай ариу тургъаныгъызны неден кёресиз? Бир талай сабий болдула. Сабийле болгъандан сора былайда келип, неме, директор, бирер уллу юйню да салып, эки аягъыгъызны да атып, нек турасыз, ишге чыгъыгъыз десе, ишге чыкъдым, немеге. Тийрени барын да чакъырдыла, былайдан мен къалдым. Сабийле бардыла десем, ма бу Борисни да, Халитни да садикге берип, ишлеп тебредим. Ма андан сора, аладан сора да дагъыда эки да болду, юч да болду. Садда ишледим, совхозда ишледим, колхозда ишледим. Ма бу арт джыллада да сад-огородда, былайда ишлеп тура эдим, кесибизде садда. Азиягъа кёчюрген заманда ёсюбюзде эди, къычырыкъ этди да, къычырыкъ болгъанлай. Манга неме, амма атам анасын къычыртдыла деп къоркъуп тюшдюм да, манга чардакъгъа мин да, нартюх къуй дейле. Абизин да келдиле, мени да атам харип буту сынып тура эди. Немелени, хар кимни арба бла немеге джюрюте эди, окопгъа, атам харип да. Буту сыннган эди да, атамы да ол кюнню ал кюнюнде бутун неме этип, териге салдырып, томайны чакъырып, байратып алай этген эди. Атамы да кесим ёлсем деп тургъан къангасы бар эди да, 2 метр узуну, метр кенги болгъан. Анга салып, джастыкъланы анга салып, атамы да анга байлап, садха алай алып бардыла, алайгъа. Джолда баргъаныгъыз эсигиздеми, поездде? Эсибизде да. Уллу джашау сынамы болгъан амма Пазилат миллети бла бирге кёчгюнчюлюкню да сынагъанды. Къазахстанны къум тюзлеринде да ишде артха турмагъанды. Аны бюгюнлюкде джаш тёлюге айтыры: ишлеген ючюн адам ёлмегенди. Джаш заманында къой, бюгюн да 95 джылында сыйлы амма кёзлюкле салмагъанлай джюн ишин къолундан тюшюрмей бардырады. Огородха да чыгъама, былайда кесибизни огородну этеме. Энди быйыл, былтырдан бери была тиелмегенле ансы, мен огородха бармай тынч туралмагъанма. Барып огородда алайына кюреш, былайына кюреш. Кесим да сад-огородда ишлегенем да, ол уакъ урлукъ бла. Сора мында да салыргъа кюрешип, этерге кюрешгенме. Башха затха къыйналмаса, ишлеген ючюн адам ёлмейди. Ансы ма ол киши бла барып да, чалкъы чалса, биргесине чалып тургъанма, дырын джыйса, дырын джыйып тургъанма. Джебен къаласса да, гапнаны башына минип, алай кюрешип тургъанма. Ма бары да алай ишлеп тургъанла. Эгиз тансыкъ, бузоу тегерден, тогъуз сабий болгъанла, барын да ишлетип, ишлеп джашагъанбыз. Кёп сыйлы грамоталаны, медалланы, орденлени иеси Пазилатны джашау джолу ёсюп келген джаш тёлюге юлгюдю. Джёгетей ёзенни да ма быллай магъаналы ишлери мындан ары да кёп болсунла. Халкечлени Зумрат, Ашибоков Мухаммед, «Джангылыкъла». Хурметли джамагъат, биз муну бла джангылыкъланы бошайбыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Республикагъа къышхы кюнле келдиле. Сууукъ къатыдан къаты бола барады. Кюндюз орта тергеу бла 4-5 градус джылы болса да, кече 1-2 градусха дери тюшюп, сууукъ къатылады. Тау районлада къар къатыш джангур джауарыкъды. Кюндюз 2-3 градус джылы, кечеси уа 3-4 градусха дери тюшюп, сууланы бузлатырыкъды. Черкесск шахар бла аны тёгерегинде орналгъан элледе кюн булутлуду. Аз-аз джангур джауса да, кюндюз 4-5 градусха дери джылыу сакъланныкъды. Кече уа 1-2 градусха дери тюшюп, сууукъ боллукъду. МЧС-ни къуллукъчулары джолла бузлауукъ болгъаны бла ыйыкъны ахыр кюнлеринде таулагъа солургъа баргъанланы сакълыкъгъа чакъырадыла.